nii, hetkel oleme siis kõik ühes tangis ja vaatame kui kiiresti see kõrge lendab. Ma ei enam ei tule enam asjad ka meelde, nimetused. Siin ees olid smobi vedad. PMP jah. Sellega mul on kille vaja. Või assist vähem. Nii, taga viiksas midagi. Kus vasakul paremal? Siin kus ma zoomin. Jah, ma näen kus sa zoomid. Ah, seal. Sõida mõõdnaselt. Drive-by, drive-by. Aga meie mees hüppas sisse. Mõttuvad oli. Kedagi ei ole ikka lasevad. Kuul on nii sitaks. Unlimited ammo. Eksas ikka maha ei lähe nagu back control vahes. Jah. Oli see vaata see eraldi eksas. Siin on kukke ülekuumenemise oht. See kill jäi. Oh, mul üks kill. Peega ringi. Üks läks. Ma ei näinud, ma ei näinud. Ta kadus ära, siis maavid lenda ainult. Läsid august. Liiga tundlik on mul see sens. Ah, we are taking the lead, tänu sellele. Et va, kellegil ei ole, muul ei ole seda tanki. Campab siin valla, jah. See fiksige. Ma kohe võtan fiksi. Mine tanki või midagi. Võta tank ära. Ma saan koos tankiga surma, mul pohvi. Vahet ei ole, istu sees. Ma tean, kus tank spoonib. Keegi oli siin. Said surma või? Fuck, või just hakkasin spoonima su peale. Ma ootan tanki ära. Keegi on selja taga tuleb. Sa oled elus või? Miks te mu peale spoonid ei lubanud? Näe, mitte midagi tank tossa. Sa liikuda saad, sõida alfasse, vanasse alfasse. Ma tulen repeeriga siia. Üks repeerib mind juba. Väga hea. Ma jooksen sinna siis. Tanki peab elus hoidma. Ma tulen alfa poolt. Ma olen tee peal juba. Pits oleks. Palju seal elused on tankil? Sot. Väga hea, ma hüppan peale. Jaa, nii lihtsalt meid ei kõige. Ma võtan korra sensi maha. Okei. Fuck. Kui ma võtan sensi maha? Võta korra sens maha, jää. Kamen. Oi, blee. Toi, ma fiksin. Sissi, keegi meil sees ka või? Väga hea. Mine. Mige räi. Oi, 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 oi. Come on, laske vaas, oh. Üks on maas. Mul tuleb punkte, mul tuleb punkte. Hihihi. Korras. Keegi on juhist, noh. Palju meil elu, noh, 100%. Lõja mingi loh on rollis, on osa viga. Las ta olla. See fendi ei oska liigutada ka ennast, või? Ei saad paigal. Vabandust võinendusest. Nagu esimest korda mängiks Battlefieldi, või? Come on, või? Läheme kuskil, mis me siin passime. Me saame smab mäind. Oh, fuck. Fiksin. Ui, põle, minu poolt tuli smav. Aaa, üle või. Fiksid C4. Fiksige. Ma ei saa, ma sain C4, mingi kaks lohki tuleb peale, seal on kolm venda.
No see vend seisis tangiga lihtsalt paigal, no kolm vend on seal kuradi selle juures. Jaa, ma olen siin üleval, see vend seisis lihtsalt paigal. Tangi spooni. Kõik mööda, mis asja. Jee, üks kill, no ma olen nii proo. Tank on vastaste käes või? Ei tea. 15, päris äge, me oleme viimasel kohal. Suroisk, no pohu vähemalt lõbus. Jah. Kuna see vend läägab siin ees? Tõmba mina. Ei, see tangi värk oli päris kõva. Tuleti noobid. Teed noob, mis teed? Noobid olete. Tuleti noobid. Tee suppi mulle, palun. Ole võit. Tee suppi! Mis mõlised? Supi värk. Ole võit. Supi värk. Ole võit. Supi värk on hääle ära kerestunud. Ei, lulistus. Hääl kadus ära, kõrvad vajad ära. Tende oma ära. Söö oma jah. Jaa, VGC, ma olen esimene, taas on neljas. Noobid. Oleks just kaks korda esimene. Ei, ma olen sööma. Ma olen ka sööma. Mõrra. Nii et tavai VGC läheb lõunale. Sponsored by Deadblade supid. Kõige paremad supid maailmas. Deadblade supid OÜ. Täna, porgandiga supp, eriti odav. Ja kui helistad kohe, saad ka kirsisuppi kaasa. Seal küll kirse see, see on ainult kirsikivid. Jaa, erinevad sorti viinerid. Jaa, pingviiner ja... Deadviiner ja... Deadviiner täpselt ja... Bladeviiner. Noobviiner. Aga okei. Tavai.